Siamo lì qua Passiamo sta palla Passiamo sta palla C'è mano Non c'entra Torna Bravo Bravo Sì Bravo Bravo Riccardo Bravissimo Bravo Luca Quattro contro due siamo Non dobbiamo rallentarlo Subito a Claudio Provaci lì Brava Brava Si si è buono è buono Torniamo tutti così Tutti e due stessi movimenti Che ti fanno Garuto Garuto Siamo tutti e due su questo qua Garuto Torna Riccardo Vergo Vergo Non c'è che fai cambio Riccardo Sto io Balla bravo Balla bravo Buon più centrale Balla Carusa Siamo morti Siamo morti Pure il pallo Sì Oh vede sta palla Giampiede vede sta palla Bravo Riccardo Di nuovo Riccardo di vicino Salgo va tu Giampiede taglia Giampiede Taglia Giampiede Sì Giampiede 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 E' lì tardi Trous E pari silenzio Sì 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 Va bene Sì Sì Questa è una vittoria Sì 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 Sì